Mi ta kuminsá ku un anékdota di awe. Apesar ku 4 aña pasá, un dia manera awe, COVID, e promé kaso di COVID a detektá i nos a surpasá e desafionan grandi di loke ta e konsekuensia di COVID pa Aruba i pa mundu. Awe, 4 aña despues, di fecha di 13 di mart, e Asosiashon di Konsulado di Aruba, akreditá na Aruba, huntu ku Ministerio di Integrashon, ta yega na un protokòl di kooperashon pa nos por, a traves di e protokòl aki, a traves di kooperashon aki, a traves di tur konsuladonan, por brinda un plataforma di apoyo sinsero, guia honesto, na tur hende ku ta bida na Aruba, kuminsá un asistensia di regularisá nan estansia na Aruba, pidi un ekstenshon, prolongashon di un permiso, saka un permiso a traves di un kanal legítimo, korekto, sea na DPL òf na Dimas, nan ta wòrdu asistí dor di e propio konsuladonan. Mi ta sumamente orguyoso komo minister di Integrashon, agradesido na tur konsuladonan akreditá na Aruba pa e kooperashon aki. Pasobra tambe nos sa di tantu historia di famianan, hendenan ku a wòrdu abusá, kita plaka, kobra plaka, astronómiko pa por saka un permiso i hopi biaha engañá den saka un permiso. Akinan bo tin tramitadornan, gestornan, klaro, honrado, di bon boluntat, bon kondukta, profeshonalismo, pero bo tambe nos tin di hopi historianan unda ku tin abuso. E plataforma aki ta forma un plataforma di apoyo humano, honesto, pa brinda asistensia a traves di konsuladonan, ku representashon diplomátiko di tur nashonalidat aki na Aruba i bo por yega unda pasobra bo ta di un, ban bisa, bo ta di un pais unda kisas no tin un representashon diplomátiko, bo por yega na kualke di konsuladonan ku ta representá na Aruba, nan ta brinda asistensia na tur hende. Un otro anékdota di un dia manera awe, mi a puntra, mi no ta menshoná su nòmber, pero e un di konsulnan ku mas hopi aña di servisio na Aruba, 40 aña di servisio na Aruba, el a bisa mi ku den 40 aña nan no ta kòrda ku a yega na un protokòl di kooperashon di forma aki. P'esei mes tin ora nos ta referí na dianan históriko ku legitimidat i sin legitimidat. Awe ta un dia históriko ku legitimidat. Den mas ku 40 aña no tabatin un protokòl di kooperashon aki i mi ta sinti mi sumamente felis, humildemente felis, pa por ta ko-firmante, ko-partísipe, ko-responsabel pa un protokòl di kooperashon, un plataforma di apoyo ku awe ta wòrdu seyá ku nos firma di protokòl aki entre e Asosiashon di Konsuladonan na Aruba i mi persona komo minister di Integrashon i nan ta wòrdu asistí tambe pa señora Solangel ku ta brinda un apoyo a traves di su ekspertisio. Mi ta kere ku awe nos a pone un fundeshi pa hasi Aruba mihó pa un i tur, sin distinshon. I unda ku e hermandat i solidaridat i union ku mester eksistí entre nos tur, ku ta hasi bida na Aruba, keda reflehá a traves di un bunita protokòl di kooperashon. Na henter Aruba, na konsuladonan na Aruba, un danki di kurason pa boso apoyo i pa boso konfiansa tambe den e kooperashon aki.